Бөек Ватан һугышы елларында киң билдәле булган Дон далларында бәйтенең авторы асыкланган Хаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсем Әштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре кандидаты Башкортстан Республиканың фән һәм техника өлкәһендәге Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты Гөлсәсәк Саламатова. Хаумыгыз. Хәерле көн. Гөлсәсәк Дәрәтбаевна, шулай итеп Дон далларында дигән бәйт ул Бөек Ватан һугышы елларында киң билдәле генә булган әсәр. Һәм буны уның авторы асыкланды дип хәбәр иттегез. Шайтып, кем ул был бәйттең авторы? Был бәйттең авторы бәйттең үзендә үк язылып киткәнчә Кыдылар Мец Якупов дип бирелә бит инде. Әле хәтеремдә мәктәп елларында без аны ятлай идек. Ул вакытта ул 4нче класс өчен дәреслеккә ингән иде. Хәзер ул 6нчы класс дәреслегендә һәм менә ошо бәйттә шундай юлдар бар. Кыдылар Мец Якупов Башкортстан иленнән язам ошо бәйтемде яралангас билемдән ди. Һәм мин ул вакытта уйланым, бына ул Кыдылар Мец Якупов кем икән дип. Балалык акылым менән ул безнең авылдан сыккан бер Якуповтыр дип уйланым, чөнки безнең авылда Якуповтар күп кенә һәм уларның арасында Бөек Ватан һугышында катнашкан һәм яу яланда ятып калгандары бар. Һәм шуңа күрә бына был бәйт та безнең авыл кешеләренә арналган һәм улар турында дигән уй миндә яшәне, әмма үтәгелә мин аны аңланым. Худ улай түгел икәнен, бында худ 112нче башкорт атлы дивизия составында һугышкан Якупов турында. Ул ниндидер бер лирик герой булу ихтимал түгелме? Чөнки Кыдылар Мец Якупов ул ничектер бына ритмга халынып кына тора. Бында был бәйттә бөтә вакыйгалар 112нче башкорт атлы дивизиясының тәүге яуга ингәнен алып һәм ничек һугыш юлдары үткәнгә хүрәтләнгән. Ягъни 42нче елның ноябрь-декабрь хүрәтләнә һәм унда бөтә булган фактлар, улар реаль фактлар, реаль кешеләр турында. Шуңа күрә ниндидер лирик образ дип мин әлбәттә кабул итмәдем. Һәм уны беренчеле кабул итеп булмай. Был реаль кешеләр турында язылган реаль бәйт. Шулай был бәйттең жанрының үзенең исеме шулай әйтеп тора. Шулай димәк ул реаль вакыйгаларга нигезләнгән. Шулай итеп һез уйланыгыз был һезнең авылдашыгыз турында икән дип, әмма һуңгарак касан ифигә төште. Бына авылдашым дип уйлаудың тагы бер сәбәбе бар. Минем атаемның бер туган агаһы Ганислам Сөләйман улы Ибраһимов ул Бөек Ватан һугышында һәлак була Курск дуганда һәм Озак вакыт 89 елга тиклем без аның язмышын түгел белә алмадык. Бына бәйттә шундай юлдар бар. Камискадрон Ибраһимов безгә команда бирде. Эскадрон атакага дип яңгыратып ялан йөрде дигән. Һәм мин шул вакытта уйланым, Якупов та безнең авылдан, шул Ибраһимов та бәлки минең олатаемдыр дип уйланым. Һәм бына эзләнә торгас, ул бәйт минең күңелемә шул хәтлем һеңде. Мин аны күп тапкырлар һөйләгәнем дә булды, авыл клубының сәхнәһендә һөйләгәнем дә булды, үзе алдыма һөйләп йөргән вакытларым да булды. Һәм 2017 елда Милли архивта Кызыл Башкортстан гәзитенең 43нче елгы хандарын карап утырган вакытта 11 май ханында бына ошо бәйтте күреп калдым. Һәм күргәс тә аңланым, ул мәктәп дәреслегенә ингәне ул бәләкәй варианты ингән. Бында ул күләме ягыннан да күпкә һәм укый башлагас уның йөкмәткеһе бик бай икәнен аңланым да. Һәм миндә бит ул һорау яшәне, кем булган ул Кыдылар Мец Якупов. Һәм уйланым, димәк авторын табып була. Әгәр дә ошо бәйтте тулыһынча мин аңлаһам, эзмәделек тикшерһәм, һәм укый башлаган, укый башлагас та унда минең өчен төп аскыс булып бер һөйләм осраны. Бибесмә минең өчен һис бушынма, кайгырма, бозманы мин антымды ди. Бу бибесмә кем икән дип уйланым мин. Һөйгән кызымы, катынымы? Әмма бәйтте саккына һуңрак ушында юлларда бар. Иптәшем бибесмә, кадерле балаларым. Димәк аңлашылып тора. Ул Кыдылар Мец Якововтың катынының исеме булган Бибесмә, балаларым тие уның кәмендә 2 балаһы булган. Һәм саккына бәйттән һуңрак тагыла бер юл бар. Мин колхозник бригадир һугышып йөренем ушында. Димәк, бына бит уның биографияһы тезелә башлый. Кыдылар Мец Якупов катыны Бибесмә, кәмендә 2 балаһы бар. Һугышка тиклем колхозда эшләгән, димәк, авыл кешеһе, бригадир булган, 112нче башкорт атлы дивизия составында һугышкан, димәк, идләргә һәм табырга була. Тәмәл бит эдләү эшләрен башланым. Ничек эдләнегез? Мин милли Милли музейның 112нче башкорт атлы дивизияның филиалы Димбиттәһендәге шунда бардым һәм унда миңа ярдәм итеп ебәрделәр һәм әйттеләр инде бына ошо 112нче башкорт атлы дивизия составында 18 Якупов укышкан.
тип, һәм бына шул һәрбер Яҡупов өсөн мин айрым картотека төҙөнөм дә, эҙләй башланым инде. Ул 18-ҙең араһында һәрберһе бит 18-нең кемеһенең ҡатыны Биби Әсмә, шулаймы? Ҡатынын асыҡларға кәрәк. Һәм бына, әлбиттә, миңә бында ҙур ярҙам булып торҙо. Рәсәй оборона министрлығының халыҡ ҡаһарманлығы тигән электрон документ сайт бар бит инде. Бына шунда мин һәр Яҡупов тураһында айырым мәғлүмәт үҙем өсөн яҙып алдым да, эҙләй башланым. Уның дүртәүһенең ҡатыны Биби Әсмә булмай сыҡты. Улар һәләк булғандар һәм уларҙың үлемен хәбәр иткән ҡара ҡағыҙға мәғлүмәттәр киткән ваҡытта Биби Әсмә тигән исем юҡ. Тимәк, дүртәүһен мин алып ташланым. Һуңынан берәүһе уның Яҡупов фамилиялы булһа ла ул рус милләтенән булып сыҡты. Береһе уның хәрби врач, һуғыштан иҫән-һау ҡайта, ул Ярсаллы ҡалаһында йәшәй, 80-нче йылдарҙа ғына тиклем, тимәк, ул да исемлектән төшөп ҡалды, һәм ҡалды 12 кеше. Ул 12-нең береһен дә иҫәптән төшөрөп ҡалдырырға ярамай, сөнки уларҙың һәр береһе ошо бәйеттең авторы булып сыға. Эйе. Шулай ҙа нисек асыҡланды һуң бына Ҡыҙлармец Яҡупов мөмкинлеге? Уйламағанда, көтмәгәндә был ҡәҙерле табыш, осраҡлы табыш тип атарға микән, бәхетле осраҡ тип атаһың да бәлки дөрөҫтөр. 22-нче йылда мин үҙемдең студенттарымды, театр факультетының 1-нче курс студенттарын милли китапханаға алып киттем дә, уларҙы ваҡытлы матбуғат менән таныштырыу ниәтендә студенттарға алып бардым. Беҙ эште башланыҡ Ағиҙел журналынан, Ағиҙел журналының 60-нчы йылдарынан башланыҡ. Студенттарға һәр берен алам, таратып бирәм, әйтәм, бына ҡарағыҙ, йөкмәткеһен ҡарағыҙ, ниндәй ул ваҡытта ниндәй шиғырҙар сыҡҡан, кемдәр яҙышҡандар, ниндәй үҙегеҙ өсөн матур әйберҙәр күрерһегеҙ тип. Һәм 68-нче йылдың 2-нче һанындағы номер, ул журнал, мин бит алам да таратам, һәм ул журнал тап миңә эләккән. Үҙем астым, ҡарап ултырам, һәм Мөхтәр Сәғитовтың бик матур мәҡәләһенә осраным. Бына ул мәҡәлә Бөйөк Ватан һуғышынан яҙылған хаттарға арналған ине. Һәм бына шунда яҙылған минең ҡулымда бик матур бер хат. Ул Дәүләтбай Яҡупов тарафынан ҡатыны Биби Әсмәгә яҙылған. Һәм мин шатлығымдан бөтөн пазлдар һалынды тип әйтһәк тә була. Шатлығымдан ошо ваҡиғаны студенттарға һөйләнем, тиҙ арала эҙләй башланым Дәүләтбай Яҡуповтың туғандарын, сөнки анда яҙылған Мәсетле районының Яңы Мишәр ауылында тыуып үткән Дәүләтбай Яҡупов. Яғни тыуған яғында асыҡланығыҙ хатта. Хат ул бына шул нидә мәҡәләлә яҙылған. Аны Мөхтәр Сәғитов яҙып сығара. Мәсетле районының Яңы Мишәр ауылында тыуып үткән Дәүләтбай Яҡуповтың ҡатыны Биби Әсмәгә яҙған хаты. Хат иҫ киткес матур. Унда күренеп тора бына ул шиғри күңелле кеше яҙғаны ла, хаттың эсендә шиғырҙар да бар. Үҙенең тормош юлларында бер аҙ асыҡлана төшә, сөнки балалары тураһында ла яҙып китә, ул балаларына шиғыр да яҙып ебәрә ошо хатында. Башҡа әҫәрҙәре бармы ул? Асыҡланығыҙмы ошо бәйеттән башҡа уның? Бар. Бына ошо эҙләнеү юлында тағы ла бик матур бер Иркәмә тигән бер шиғырына юлыҡтыҡ. Һәм бына ошо шиғырҙың яҙмышы ла бына шул Дон далаларында бәйетенеке кеүек бик ҡыҙыҡ тип әйтәйем микән, ситрекле тип әйтәйем микән. Һәм бына тап ошо шиғыр ул баҫылып сыға Ҡыҙыл атлылар гәзитендә. Ҡыҙыл атлылар гәзитендә баҫылып сыҡҡас, ул аны гәзиттән шул шиғырҙы ҡырҡып ҡатыны Биби Әсмәгә ебәрә. Биби Әсмә ғүмеренең һуңғы минуттарына тиклем ошоно ҡәҙерле ҡомартҡы итеп һаҡлай. Аҙаҡтан уны ул бөгөнгө көндә шиғыр ейәндәренең ҡулында. Һәм мин көтмәгәндә бына ошо шиғырҙың башҡа автор исеме менән башҡа йыйынтыҡта күрҙем. 67-нче йылда баҫылып сыға ул. Бына Ағиҙел журналының быйылғы... Шул 67-нче йыл, Мөхтәр Сәғитов баҫтырып сығарған һәм икенсе авторда уның икенсе шиғыры баҫылып сыҡҡан. Бер йылдарда бына Ағиҙел журналының быйылғы 1-нче һанында минең бик күләмле мәҡәләм баҫылып сыға. Бер бәйеттең тарихы, кем ул Ҡыҙылармец Яҡупов. Бына шунда мин Дәүләтбай Яҡупов тураһында һәм ошо бәйетте нисек табыуым тураһында бик интекләп яҙам. Бәйеттең тулы йөкмәткеһе лә бирелә. Һәм бына ошо Иркәмә тигән шиғырҙы ла әйтеп китәм инде. Кем тарафынан, ҡайҙа баҫылып сыҡҡан ул, уны ниндәй автор үҙенеке итеп баҫтырып сығарған һәм ике шиғырҙы ла бирәм. Дәүләтбай Яҡупов вариантында, был икенсе вариантта бер аҙ ғына үҙгәртелгән, әйткәндә бер 5%-ҡа ғына үҙгәртелгән, иң күбендә тип әйтергә кәрәк. Мин үҙ версиямды яҙҙым мәҡәләмдә, әммә һуңғы һүҙҙе әҙәбиәт белгестәр моғайын әйтерҙәр. Башҡа әҫәрҙәре билдәләме? Бәйет һәм ошо шиғырҙан тыш. Ул
шигырьләрбезне, бына ул шигъри телле кеше булган, ул һөйләшкәндә әле шигырьләр менән хаттары ла мөгаен шул. Кызганычка каршы, бына уның шул тиклем матур хикмәткеле хаттарын төрле вакытта төрле кешеләр алып киткәндәр дә бастырып сыгарабыз, һәм башка сәбәпләр менән. Әмма бына ул еш-еш язган хаттар, хат язу уның иң яраткан шөгыльләренең бере булган күрәһең, һәм уның бит хаттары бик күләмле. Кызганычка каршы, менә бүгенге без таап алган шул Мөхтәр Сәгыйтовтың ярдәме менән басылып чыккан Агыйдел журналында хакланган бер генә хатын без бүген мисал итеп китерә алабыз. Кызганыс, бер яктан күп кенә иҗады югалган, икенче яктан бына бәхетле кеше нисәләр ел, 2 ел үткәндә һунда уның иҗадына игътибар галимнәр тарафыннан һүнмәгән. Һәм төзүләм көтеп калабыз Агыйдел журналында һәнең мәкаләгә басылып чыккан. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Башкортстан Республикаһының фән һәм техника өлкәһендәге Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиялар лауреаты, филология фәннәре кандидаты Гөлсәсәк Саламатова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.